Itu, Pak. Sini juga bisa. Sosoro Mall. Gak ada tempat KFC. Ya, Pak, tu gak ada tempat KFC. Iyo tu. Makan, asapnyo gede, hitam. Asapnyo hitam. Ya. Asapnyo hitam, ya. Ya. MPM belakang. Iya, bakar. Hah? MPM. Ada MPM lagi. Mana? Takut. Oh, masuk kapal. Kok nggak serem, Pak, naik kapal? Ini gini aja. Pakai aja. Aja. Sendalnya pakai aja, kotor. Dekat. Apa? Mobil Dede satu lagi mana? Udah, udah. Nyebrang, nyebrang. Ada polisi. Nyebrang, nyebrang. Ayo, ayo. Cepat lawan. Dah maghrib, dah maghrib. Di kapal tadi. Nyampe mana lagi? Hah? Nyampe mana? Nyebrang lagi tadi. Dari seberang. Hah? Ada sekoleng. Kita ke mana lagi? Itu MM apa tuh mereknya? PPJ, PPJ. PPJ. P-nya dua, apa J-nya satu, PPJ. Mana tadi? Tuing, tuing. Itu jalan motor pas sono. Tol. Tol. Tol apa? Tol Lampung, Palembang. Hah? Gelap. Iya. Ya, sini. Kamar mandinya di mana? Dalam. Multi Up Terminal, MTM. soso, sabana soso. Padisi puluik lah panjang tangkai, rangguik piak kalareh pulo. Apo bana nan bapakai, indak babadaknyo kamek juo. Alah lagi. Soso lah oyak ohana lah tirus anak nyo tanang lah wari nyo piateh oto. Babaliak ka ampu kaki. Ondeh rajo lah dahulu. Sampai kini indak babini, lalok bagaluang co kue bolu. Nan dek salak indak maranjau, sari dewa di dalam rimbo. Dek rancak indak tarambau, rambuik bagerai yo nan mandayo. Ati rusuah anaknyo tanang. Nan carito ko ibu oi, bukan bakarang-karang sarato babuek-buek, kisah nyato bana di bulan nan talampau. Oh iyo, di bulan nan lah sudah, siapo carito nan dibaco? Oh, kalau ndak salah, awak namo nan kanduang tu Orosmina namonyo samaso itu. Oh, Iroi panggilan daulunyo, Ros katonyo kini, baina ka badan diri. Nan carito ko, Pak, memang dari Jawa, dari Dharmasraya nak ka Solo, tasangkuiklah dagang di Sijunjuang. Dagang di Sijunjuang. Ka bauni, Pak, oi, awak lagak bedo pulo, ka baibuk awak susah dibaco, baa kok baitu bakatokan. Dek tuo alun mudo talampau, gadang nan indak gadang bana, gapuak tangguang kuruih indak jadi. Nan rambuik panjang bagerai, alih mato sambuik bairiang, pancarian babulan sabik, lah pipi bamanggala balayangkan, nan bibia asam tauleh, nan gigi pisang tasingkeh, nan dagu lah batagantuang. Borono wajah muko bak tomat lengkal. Iyolah katak lah kawa katak lah jari alui baduri landak pinggang sacak. Ado kosong colokan, Pak? Jari ado, ado. Bakaranggo di ujuang dahan. Ado duo lubang kosong. Kalau bajalan lah ka dietong, sambil tapijak lah indak mati. Gajahnyo senggol lah tunggang baliak, alun tataruang lah patah tigo, baitu Iroi kalau bajalan. Manih taburang padang, manih lah ka ujuangnyo. Mancaliak Iroi awak lai sayang deh mande oi, tapi lah urang lo nan bapuyo. Apolah tanyo samaso itu, baa kok acok bana oto baranti di daerah nagari Sijunjuang ko, Pak, oi. Dek biasonyo baaspal, kini lah babeton, basimin caro urang saisuak. Dibukak di ujuang, ditutuik di siko. Dilapeh di siko, dibukak di ujuang. Oh, bukonyo bukak tutuik lah jalan di daerah Sijunjuang. Layang-layang tabang malayang marau ari lah patang. Iroi lansuang ka Kota Padang, awak nan tingga di nagari lah Sijunjuang. Balayia pincalang toa, masuak kuado aia. Sairiang salam sarato doa, mintak salamaik juo pulang pai. Lanjuik masa juo bapak udah dipantakan. Kalau motor bajalan pulo, salamaik pai, salamaik pulang, salamaik sampai tujuan, samo-samo minta doa ka Nan Kuaso. Baumua panjang, barasaki murah. Sudahilah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegang, ya.